Key to success, connections. Yes. If I'm intentional to get around the right people and in the right places, opportunity knocks on your door. You shouldn't be kicking any door down. Folks, I was speaking about when you know that the system in South Africa operates about who do you know and all these children. Because we can speak about the corruption of government, but the most corruption that happens in this country, corruption, nepotism, and favoritism is in the private sector. Sithi siyaphila kanti siphilela i-connection. Impilo yamaya isafanika sebenza i-corruption. Nalo msebenzi ofuna kolova thola i-connection. Impilo ayisaphusheki kawuma ngana-connection. Sithi siyaphila kanti siphilela i-connection. Impilo yamaya isafanika sebenza i-corruption. Nalo msebenzi ofuna kolova thola i-connection. Impilo ayisaphusheki kawuma ngana-connection. Hlezi ngikhalela phakathi siba strong mara kuphusheki sami impilo sifuna isipani mara kuhlanganika kunzima. Sesiphilela i-corruption ne-connection akusekho mnandi. Ababhaya balakusile emakibo kawabasebenzi bacedile isikole uhlelelekini bakubiza umahlalela bakuhlonipha wuna next hlezi ubaba esitolo mawuthi azama uya-apply bayakurejecta mfethu esigila sekusebenza i-connection kosele ukhiphe inyani okuncane ubabhayizise uzincengele ukhona ukuthola iposition nawe uzame kawuncenga ukhona ukufaka abanye ngejob. Basiplofile bathi sifunde sicede isikole kuzoba lula mara maya kusekho lula sekusebenza i-connection. Nanoma ungacedanga iskill ijob yathola nge-connection. Mhlaba yahlaba sesiyabona uhlaba thina ma-2K sajajana asifunani sikhona ukubulalana sodwa sigijimisa ibhizi febe sicabangela i-future yethu. As long uzothola useplagini impilo yachubeka kumnandi. Mani okuncane ngithanda ukudiza bese nokukhalela umagogo thina ama-2K sicabange that's a fact nani niyazi i-facts mfana kithi vele ama-2K asicabanga. Sithi siyaphila kanti siphilela i-connection. Impilo yamaya isafanika sebenza i-corruption. Nalo msebenzi ofuna kolova thola i-connection. Impilo ayisaphusheki kawuma ngana-connection. Sithi siyaphila kanti siphilela i-connection. Impilo yamaya isafaneka sebenza i-corruption. Nalo msebenzi ofuna kolova thola i-connection. Impilo ayisaphusheki kawuma ngana-connection. Sesigijimisa imali ngendlela e-wrong sesilala nabo boss sakhona ukuthola nyani isenta support ingcose edladleni mowungamameli usakhula bheka manje akusikho mnandi. I-corruption igcwele emzansi basiphi imali yamahhala bayasiblofa kabasivala abafuni sithole imisebenzi. Angisanathemba ngigive upile sengiphilele ukuthi ngiyaphila nami ngiphushe mfethu ngizame bangifake nge-connection ngikhona ukusapota edladleni nami ngiphile kube mnandi. I remember back in the days I used to dream about my life. Ngifuna ukuba mechanic ngenza imoto ezihambelayo kome kuyiphupho nami ngiyavuma bheka manje sengiphapheme face to face ne-reality sekusebenza i-connection. Nale ngoma ukuthi trendeka funeke i-connection yonke into manje isebenza ngani Bethi connection. Key to success, connections. Yes. If I'm intentional to get around the right people and in the right places, opportunity knocks on your door. You shouldn't be kicking any door down. Connections. Yes.